Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz iyi olmaya çalışıyoruz. Kendi kendimizi böyle motive etmeye çalışıyoruz. Daha önceki vlogda Hayri'yi sizinle tanıştırmıştım, kız kardeşimi. Evet. Şimdi ben Türkiye'deyim ve biz beraber bir etkinlik yapacağız. Kendin yap etkinliği. Tabii. Kendin yap, kendin eğlen, yorul, her şey. Peki ne yapacağız? Elimde görek görüyorsunuz. Yani iç açıcı şeyler yapacağız. Bahçemizde böyle bir ateş yakacağız. Ama bunun için öncelikle toprağımızı kazacağız. Bir aşaması var. Bunların hepsini kendimiz yapacağız. Aşama aşamada sizlere izleteceğiz. Çamurlarımızı da şöyle gösterelim. Çamur içinde, toprak içinde ama biz bunu başarabiliriz. Evet. Başlayalım. Başlayalım. Hadi. Nasıl? Kazabiliyor muyum? Hayriye daha güzel kazıyor bu arada. Birazdan göreceksiniz Hayriye'nin kazış şeklini. Ben işte öyle biraz emanet tutuyorum gördüğünüz gibi. Küçük bir çukur kazıyoruz arkadaşlar. Büyük kazmayacağız. Yani bize kadar böyle ailece. Sonuçta kafe işletmiyoruz yani. Toprak biraz ıslak olduğu için. İstersen devam edebilir. Evet. Hayriye bakacağım şimdi. Katkılarından dolayı Özge Hanım'a teşekkür edin arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Motivesi düşmesin. Köpek. Çok sağ ol. Tamam. Kaşık getireyim. Hain kardeş. Teşekkürler. Görüyorsunuz Hayri'nin eline daha çok yakışıyor arkadaşlar. Çünkü babam sağken Hayriye küçüklüğünden beri babamla böyle bahçe işlerinde, kazı işlerinde aktif rol oynardı. Beraber birçok köşede Her şeyi beraber emekleri yapar. var. Evet. Bu bahçenin birçok köşesinde hepimizin emeği var ama Hayriye'nin ve babamın çok daha fazla gerçekten. Gördüğünüz gibi onun eline daha çok yakışıyor. Biz geçici süreliğine yani bir sene böyle bizi idare edebilecek her yaz ya da her kış işte açıp kullanabileceğimiz bir çukur kazıyoruz şu anda arkadaşlar. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir çukur kazıyoruz arkadaşlar. Normalde bunun kalıcı olmasını istiyorsak yani daha dayanıklı olmasını istiyorsak beton da döküyorlar etrafına, içine. İşte ne bileyim çakıl taşları döşüyorlar falan. Bizim elimizde çakıl taşı olmadığı için bu taşları kullanacağız. Bahçede bunları bulabildik maalesef ve tuğlamız var. Birazdan yapılışını sizinle paylaşacağım. Bir şarkı söyleyelim mi Muhteşem Sesimizle Hayriye? Babamı yad edebileceğimiz, babamın sevdiği şarkılardan biri olsun. Hangisi olsun? Babam çok severdi ya arkadaşlar böyle bahçe işleriyle uğraşmayı. Bu merak zaten ondan geçti bize. Vallahi benim kafamda şunu patlattığını bilirim yani merak etmemem veya becerememem söz konusu bile olamaz. O yüzden bu kadar becerikli olduğumu itiraf etmeliyim. Evet ya Hayriye'yi erkek gibi yetiştirdi gerçekten ya. Hayriye'yi çok güçlü bir kız olacak şekilde yetiştirdi. Hepimiz öyle ama Hayriye'yi gerçekten çok çalıştırdı, koşturturdu. Hayriye kendi ayaklarının üstünde bugün bu kadar sağlam durabiliyorsa babam sayesindedir gerçekten. Şu an bunu yaptığımızı görseydi. Ne yapıyorsunuz ya Allah aşkına? Bırakın bahçeyi bozmayın. Muhtemelen öyle derdi. Olduktan sonra beğenir tutar. Tabii yaptıktan sonra güzel, hoşuna giderdi ama. Şuradan da ayrılmazlar. Bütün akşam burada otururdu sonra. Tabii. Son halini de paylaşacağız bu arada. Ben alayım mı artık her yer yorulduysan? Yok. Böyle de gentleman bir kardeşim var gördüğünüz gibi. Çabuk bit. 2 saat yapamayacaksın desene yoksa. Fikir kimden canım? Yapması senden, fikir benden. Ne kadar güzel. Babamın sevdiği şarkılardan. Hadi bakalım. Keş oynan, o saç beturita, of aman, of aman. Kjofusha kosovus nanokret gropa gropa. Kjofusha kosovus nanokret gropa gropa. Şu taşları koyduk. Daha fazla taş olsa daha iyi olacaktı arkadaşlar ama bu da kafidir. Küçük bir çukur kazmak istedik zaten. Bu tuğlaları da böyle etrafına dizeceğiz şimdi. Normalde bu tuğlaları kalıcı olmasını isteyenler çimentoyla sabitliyor bu tuğlaları. Fakat bizim öyle bir derdimiz yok. Biraz böyle bu kışı atlatacak kadar yaza yeniden yenileyebileceğimiz daha güzel bir çukur kazarız, yaparız.
Böyle idarelik bir şey yapıyoruz. Diğer tuğlaları da alalım. Bakalım şimdi. Bunlar düşmez zaten. Islak ya toprak. Bizim burası arka bahçe arkadaşlar. Akşamları genelde bu arka bahçede otururuz. Atarız sandalyeyi, masayı. Güzel oluyor. Çocuk işçi çalıştı. Hakikaten çocuk işçi. Aldım. Al. Gel tabii. Anne Allah. Beyaz. Gel tabii gel. Hadi gidin tuğla getirin. Koş tuğla getirin hadi. Mode kuce figuraza bene Kuebatım besin hayre o Ali dilbere Kuebatım besin hayre o Ali dilbere Ne fatım besin besin Duymuş kuteşkola Bu kısımda çat diye Moy hürriye hanım hanım Mehmet latte hola Aa, Mehmet latte hola Babam ben doğduğumda dinliyormuş bu şarkıyı. Evet. Ya biz şarkılar söylüyoruz falan belki izleyenler şey düşünecek hani babalar geliyormuş bak şarkılar söylüyorlar. Babam gerçekten böyle hatırlanmak isterdi. Çünkü o 7/24 böyle şarkı dinler, o radyosunun yanından ayırmazdı, o kasetleri, o CD'leri böyle şarkı tutkunuydu, Arnavutça şarkı tutkunuydu. Bu nedenle de biz böyle işte dönüp onu yad ediyoruz. O sanki yanımızdaymış gibi. Akşam dua, gündüz şarkı değil mi Aliye? Öyle. Mekanı cennet olsun. Amin. Son bir kat daha yapacağım. Bir de şeydi ya adam, babam bizi el alemin söylediklerini takmayacak şekilde yetiştirdi. Teşekkür ederim. Asla kimse için yaşamayın, kendiniz için yaşayın derdi. Çok da doğru söylerdi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar normalde bu tuğlaların arasına çimento sürüyorlar ve çimento sayesinde tuğlalar artık kıpırdamıyor. Fakat biz dediğim gibi geçici bir şey yapıyoruz. Çimentoyla, şu an çimento olmadığı için de açıkçası bu işe girişmedik. Yazın daha sağlam olacak şekilde ayarlamayı düşünüyoruz. Bu akşam böyle bir farklı bir etkinlik olsun istedik. Zaten akşam ateş yaktıktan sonra da son halini çekeceğiz. Bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Elimizdeki malzemelerle bu kadar olurdu zaten. Çimentomuz yoktu ama olsun. Dediğim gibi yazın tekrar böyle bir üstünden geçeceğiz. Tabii. Şimdi akşam ateşimizi yakalım Hayriye. Kahvemizi Kahvelerimizi içelim. yudumlayalım. Son halini de sizinle paylaşalım. Aşağı be Hayriye be. Dışarıda kalmış. Götürelim şimdi bunu. Haydi. Evet, şu an karton parçalarını diziyoruz arkadaşlar. Üzerine odunları koyacağız. Çalı çırpıyı ve ateşimizi yakacağız. Ateş yakacağız ya Allah aşkına ya Allah. Olsun kızım, bunu yapmak da mesele. İnanın çok yorucu, biliyor musunuz? Çok çalıştım. Şu hale getirebilmek için bunu canım çıktı. Dalacak Hayriye bana. Gerçekten Allah'tan video kayıtları var. Bunları izleyeceksiniz de içim rahat çok şükür. Fikir kimden acaba? Kazdım burada. Fikir benden. Evet. Tutuşturucu sıkıyoruz arkadaşlar şu an. Daha kolay. Buraya müzik koy, tamam mı? Bak şahesere bakın ya. Ya şu muhteşemliğe bakın. Ne kadar da güzel yaptık ya. Kartonlar yanmadı arkadaşlar. Hayriye şu anda kağıtları deniyor. İnşallah artık yanacak. Ya bu çalı çırpı biraz nemli. Yağmur yağmıştı bir gün önce. O nedenle de ateş yakmak maalesef böyle zorlayıcı oluyor. Uğraşıyoruz şu an. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem alanımızı oluşturduk. Böyle kışında içimizde ısıtacak bir alan oluşturabiliyoruz. Mutluluk içimizde. İşte mutluluk içimizde denen olay da bu zaten. İnsan gittiği yeri, sesim geliyor mu? Geliyordu. İnsan gittiği yeri güzelleştirebilir. Bunu bilir, bunu söylerim. Hayriye'nin
yoğun katkılarıyla, yoğun çabalarıyla biz bu güzel çukuru açtık, tuğlalarımızı dizdik, ateşimizi yaktık. Bir saattir ateş yakmaya çalışıyoruz. İşin hep iyi taraflarını söylemeyelim. Radyomuzu, çayımızı, kahvemizi aldık. Şöyle bir keyif çatalım, eski günleri yad edelim. Babamızı analım şöyle bir. Evet, o burada olsaydı mutlaka şu an yanımızda olurdu burada. Bu keyifli anların tadını çıkarırdı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bahçesi olan deneyebilir. Çok keyifli. Arada yer değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Neticede ağaç değiliz. Yer değiştirelim, ortam değiştirelim. Emin olun edineceğiniz sohbetin de zevki değişiyor, tadı değişiyor. Ambiyans önemli. Kan dil garibi, şake soçes povandride, şake soçes povandride. Oşum sefane, dota boyna sonde, satnas barde lunyadri. Hayde, hoşum sefane, dota boyna sonde, sakız bardi lumiyadri. O yorgan, oy guşe, çit via, çit via. Milove, špatlate mija, hajde, osakenato, la lopse smilove, špatlate